Bonsoir et bienvenue à tous dan zournal an kreol. Nou get bann tit. Tou le 64 match Koup di Mond lor MBC Play, pou ed dimoun fer zot anrezistreman, MBC inn met bann kontwar atraver pei, enn gro langouman bann Morisien, kouma ou pou trouve dan enn ti moman. Premie faz ranplasman tiyo CWA dan Rose Hill inn konplete. CWA ena kapasite e konpetans ki bizin pou fer bann travo. Deklarasion Premie Minis azordi pandan enn konsta dan Rose Hill. Komers exportasion inn repran, ogmantasion pou nef premie mwa 2022. Li posib pou ariv enn sif dafer 50 miliar roupi ziska lafin lane. Ek aletranze, gro deba, Likrenn ouswa Larisi, ki pei inn avoy misil ki inn tom dan Pologn? Nou a 3 zour Koup di Mond dan Qatar. Atraver lemond, bann milion telespektater pe atann avek inpasians. Parey dan Moris, depi ki MBC inn anons 64 match an direk lor MBC Play, boukou bann amater foutbol inn vinn sezi lokazion. E zisteman, pou ed bann Morisien download ek anrezistre zot a sa nouvo servis la, MBC inn deplway bann gro mwayin an term resours ek travayer. MBC pe koumans avoy bann lekip teknik atraver pei e inn met an plas bann kontwar dinformasion. Se leka an se moman dan sant komersial Phoenix. Nou koleg Vikash Bhagirathi laba. Vikash, bonswar. Bonswar tou dimoun. Efektivman, Dasa, kan nou koz 64 match an direk e an HD, sa sisit bien evidaman enn angouman chez les Mauriciens, surtout les mordus du ballon rond. Ici, dans le comptoir d'aide au Phoenix Mall, eh bien, la dizaine d'employés de la MBC ki la pou ed kanmem o nivo bann abonnman, eh bien, bon, zot finn anrezistre pa mal de demann depi se matin. Pou enn premie zour, se tre ankourazan. E dayer, nou pou al ver nou koleg Vijay Itia, ki enn pe le coordonnateur de sa help desk ici au centre commercial de Phoenix pour faire le point. Premie zour ki zot la. Dabor, bonswar, Vijay Itia. Zot la depi kel er e zot pou la ziska kel er? Alor, nou la de 10 heures à 19 heures. Aujourd'hui, c'est nou premie zour. E la, nou pou la zedi a lindi. Parey, de 10 heures à 19 heures, kot la nou pe akeyir la grande foule pou vini e abonn zot a MBC Play. Ki zot rol exakteman isi o nivo sa help desk la? Alor, nou rol isi, nou ena 10 personn ki pe ede pou ed bann dimoun abonn zot a MBC Play, montre zot kouma servi laplikasion e kouma fer zot peyman. Pou enn premie zour, finn gagn boukou de demann? Ah, bien, wi. Pou enn premie zour, noumem nou pa ti atann sa kantite dimoun la azordi, sirtou a Phoenix Mall, kot la nou ena enn angouman extraordiner pou bann pasione de balon ron. E la, azordi, nou ena abonn apepre plis de 150 personn isi a la MBC, a la Phoenix Mall. E nou trouv boukou dimoun osi ki pe koste pou demann enn ransegnman, kot la zot pe dir nou, zot pou repase pou vinn fer zot aplikasion direkteman. Bon. La MBC pe donn zot 64 match an HD a selman 210 roupi, se kado. Se kado e 3 roupi par match. Vwala, bann dimoun bien kontan kan zot pe tann sa. E la, sirtou, zot pe invit zot fami osi pou vinn a la Phoenix Mall, pou vinn abonn zot. E nou pa zis a Phoenix Mall, nou ena bann lezot plas kot nou pe fer bann abonnman osi, kot nou bann koleg li dan bann lezot mall, kouma Beau Vallon Mall, Plaisance Mall e Super U de Flacq. Ok. Donk, zot pou la ziska debi de la Coupe du Monde. Wi, efektivman, nou pou la ziska azordi, ziska lasemenn prosenn. Très bien. Vijay Itia, merci beaucoup. Merci à vous-même, Vikash. Mo tourn mwa ver kelkin ki pe konplet bann prosedir pou abonn li, donk, a sa package tre interesan pou kapav swiv les 64 matchs de la Coupe du Monde 2022 au Qatar, en direct et en HD. Monsieur, bonsoir. Bonsoir. Alor, ou sorti ki landrwa? Island. Ok, nou kapav konn ou prenom? Ali, Ali Dasrat. Alor, ou pe abonn ou a sa package ki la MBC pe propoz so bann telespektater pou kapav get tou bann match an direk e an HD. Dabor, kouma ou trouv sa package la, epi so pri? Wi, li interesan. Pou 210 roupi, li interesan boukou. Ok. E la, o nivo bann prepoze de la MBC, eski zot finn ed ou korekteman, ou fasilman instal sa lor ou portab la? Wi, bien zanti, bien kontan. Ou konpran kouma sa pou deroule? Wi, wi, nou konpran li net la. Ok. Ki ou lekip pou la Coupe du Monde? Brezil, Brezil swa Lafrans. Enn ant sa de la. Enn ant sa de la. E ou get tou match la? Wi, wi, mo get tou match la. Super, merci beaucoup. Et bonne Coupe du Monde, bien sûr, avec la MBC. Voilà, dan sa, un peu l'ambiance ici au centre commercial de Phoenix. Va-et-vient, ena boukou de viziter ki la, pran bann ransegnman, ena ki pe abonn zot. Ebien, sa pou kontigne jusqu'au début de la Coupe du Monde et même après. C'est à vous pour la suite. Vikash Bhagirathi, mersi pou sa intervansion la. Premie Minis inn felisit MBC pou bann negosiasion pozitif lor bann drwa difizion pou bann match Koup di Mond, 210 roupi, enn som abordab selon Premie Minis. E parey kouma bann fans football, Premie Minis dir ki li inpasian pou Koup di Mond. Anou ekout li. Ah, be, mwa enn fan di football e mo krwar pli gran evennman di football ki kapav ena, se Koup di Mond. E se la kot nou tou, pa zis amater football, mo panse mem bann dimoun ki pa tro swiv football, krwar zot kontan get inpe sertin bann match, e parski li tre pasionan. Ena boukou ki pou siport enn pei ek enn lot pei. Donk, premierman, bien kontan ki nou pou, le mwa de desam la, nou pou get tou sa bann match la. E mo ti a kontan felisit la MBC, parski kanmem zot inn reysi fer enn travay formidab pou reysi retransmet enn sertin nomb, donk, de bann match, me osi met a la dispozision di piblik pou enn kantite bann lezot match, mwayennan enn modik som ki bizin peye pou gagn sa aplikasion la. Me, donk, se tre bien, sa pou permet a tou dimoun, mo kapav dir preske, pou swiv tou sa bann match de Koup di Mond la. Alor, kanta mwa, mo bien pri dan travay, mem sa period la, me selman mo swete mo kapav trouv enn ti letan de tanzantan pou kapav swiv kelke match. E ou ena enn favori? Non, mo pena okenn favori parski mo pa'nn tro swiv inpe bann diferan pei, zot performans, tou sa. Mo pa'nn, malerezman, pa'nn gagn letan. Me seki mo swete ki nou kapav trouv di bon football, hein, nou trouv bann match palpitan. E donk, mo dir all the best a tou bann lekip. E swit a enn kominike MC Vision, akot li pa finn gagn drwa pou difizion Koup di Mond e kot li pe pwint ledwa lor MBC, direksion MBC pe presize ki selon lakor ki'nn signe avek New World TV, li interdi pou MBC revann bann drwa difizion a bann operater sateliter e pou pa priv bann abone MC Vision de bann match Koup di Mond, MBC invit bannla pou konekte lor MBC Play pou swiv integralite bann match. E pandan enn vizit de lie dan Rose Hill, Premie Minis inn reponn bann kestion lapres. Pravind Jugnauth inn dir ki dan kad eleksion minisipal, bann minisipalite pou disou lane prosenn e gouvernman pou pran enn desizion lor dat eleksion. Pravind Jugnauth inn osi dir ki pena okenn prev lor kit atak konsernan kikseswa e ki li pa pou toler personn dan konba kont ladrog. Premie Minis inn osi koz lor bann foto ki li'nn prezante dan parlman mardi. Ou pou gagn plis detay dan linformasion 7h30 lor MBCN. CWA ena kapasite potansiel ek konpetans ki bizin pou fer bann travo intern e proze ranplasman tiyo dan Rose Hill, se enn prev, deklarasion Premie Minis azordi pandan enn konsta de bann travo ki pe fer an trwa faz. Premie faz inn fini konplete ek de lezot faz pou termine ziska lafin lane, selon CWA. Dan Constance Flacq, inogirasion enn linite tretman delo yer, li ena kapasite filtraz 2400 met kib delo par zour depi rezervwar ek larivier. Sa pou permet bann abitan Poste de Flacq gagn enn pli bon distribision delo par CWA. Sa proze la inn kout anviron 4.5 milion roupi. Reportaz. Sa inite de tretman la, la 11em dan distrik Flacq, li pou fasilit distribision delo dan bann vilaz kouma Poste de Flacq, La Porte, Camp Raphia. Laprovizionman dan dilo dan sa bann lokalite la li iregilie an period sesres. Delo li bien mwins. Nou kapav gagn li lematin enn tipe, enn zourne sek, lerla leswar nou gagn enn tipe delo. Me mo panse apartir de la, le problem pou rezoud enn tipe e bann abitan pou soulaze. Sa proze la pe kout 4,5 milion roupi e li pou vinn soulaz bann abitan. Oktob, kouma zot kone, finn enn driest month de lane. E la, linn koumans vinn sever. E aler ki mo pe koz ar zot, lasitiasion riske vinn ankor pli sever dan le semenn a venir. Alor, natirelman, nou fokis la, evidaman, finn shifte, finn vinn boukou plis pou ki nou kapav donn delo, savedir nou kapav pas bann moman korek, hein, dan sa bann semenn ki pe vini, bann mwa ki pe vini, kouma zot kone, nou pou gagn, biensir, fet de Nwel, fet de Nouvel An. Distribision delo, li pou osi ameliore dan lezot vilaz de Lest. Le gouvernman finn met bann mezir kot DBM pe donn bann sipor finansie a tou bann abitan pou zot aste laponp e tang delo. Boukou bann dimoun ki soufer delo, me malerezman, zot pa profit de sa bann grant ki DBM pe done pou zot kapav aste enn tang delo ek enn laponp. Enn nouvo filter ki nou pe pran delo dan larivier, nou pe tret delo la e nou pe amenn delo prop dan larezion de Poste de Flacq. Ki vedir ki sa inite deryer mwa la, li pe prodwir anviron 2000, 2400 met kib delo. Avek sanzman klimatik, se pa selman inondasion. Sanzman klimatik, se osi sa tip de sesres ki nou pe gagne. Zot tou pe trouve partou. Si pena delo, pena lapli, biensir nou pena delo dan rezervwar. Lapopilasion li aple a itiliz zidisiezman delo pandan sa period la. Mo ti pe dir ou dan tit, bann exportasion morisienn kapav fasilman gagn enn sif dafer 50 miliar roupi ziska Desam. Bann sif pe kontign ogmante pou trwaziem trimes dafile sa lane la, gras a kou fret ki'nn bese ek vites transportasion marsandiz. Bann konpagni lokal pe profite e boukou parmi bann la inn gagn bann komann ziska avril 2023. Le Point. Redresman bann aktivite komersial pe konfirme apre 6 mwa ogmantasion, bann exportasion Moris pe kontigne grinpe pou trwaziem trimes. Bann exportasion finn raport ziska 37 miliar roupi. Li fantastik dan lakonzonktir. E kan nou pran konsiderasion lasenn internasional, lasenn ekonomik internasional, 37 miliar. Lane dernier, mem period, le 9 mwa, nou ti ariv 31.2 miliar. Azordi, nou 37 miliar. E lane davan, nou ti 26.2 miliar an 2020. Mem si ena bann volatilite lor marse, textil ek labiyman morisien finn res lor enn pant bien pozitif e finn raport ziska 16 miliar roupi pandan 9 mwa. Pwason ek bann prodwi a baz pwason finn bien exporte. Bizou ki fabrike dan Moris osi inn fer enn bon performans, enn ogmantasion bann reset 25 poursan an enn bann ane. Fantastik, 1.5 miliar pou le trimes, konpare a 1.2 miliar lane dernier e konpare a 0.8 miliar, setadir 800 milion pou lane 2020. Brillant. Le chiffre qu'on a réalisé pour les 9 mois de 2022 se chiffre à 4 milliards, un peu plus de 4 milliards. Bann operater ek bann lotorite pe kontigne prospekte bann marse. Dan resan lafwar SIAL dan Paris, enn dizenn lantrepriz morisien finn gagn bann komann. Mo salie lefor, le kouraz, laperseverans de nou bann operater ki angaze dan le sekter manifaktirie, ki tourne ver lexpor. Mo bizin soulign sa travay ki zot pe fer, sa travay enorm ki zot pe fer, e zot pe amenn deviz etranzer dan le pei. Mem si bann prozeksion krwasans mondial ki an bes ek linflasion ki pe ogmante pe inpoz enn optimism pridan, avek 50 miliar roupi reveni ki pe atann depi exportasion, 2022 pou sirman enn lane referans apre pandemi Covid-19. Mo retrouv ou apre sa reklam la. Direksion Pailles, Guibies, kot biento 3000 lakaz pou konekte avek rezo tout-à-l'égout. Se enn proze ki pou ed bann abitan ki aktielman fer fas a bann problem kouma debordman, delo ize ek loder. Bann travo pou sa sistem drenaz la inn koumanse an 2019 e pou ki li konplete, bizin fouy sime A1 lor Grande Rivière Nord-Ouest. Ainsi, apartir demin, pou ena enn deviasion routier. Sa proze la pou konplete ziska lafin desam sa lane la. Reportaz. Apartir demin, bann travay lafouy pou koumanse lor larout A1 dan Grande Rivière Nord-Ouest. Sa proze la pe kout 42 milion roupi ek pou fer an kat faz. Bann travo pou konplete disi 23 desam. Le proze i anglob Pailles e nou ena plizier lakaz ki nou ena pou konekte. E sa proze la, isi la, A1 Road Crossing la, nou oblize fer sa, li enn main. Si nou pa fer li, e apepre 4000 lakaz ki pa pou kapav gagn koneksion. Akoz sa bann travay la, pou ena enn nouvo konfigirasion routier ki pou met an plas. Bann lotorite pe demann kolaborasion bann izaze de larout. Lematin dan ler pwint, dan ler pwint vedir ki kan nou kone ki mazorite veikil, li kit larezion de Petite Rivière, Beau Bassin, Pointe de Sable, al an direksion de Port-Louis. Alor, nou pou ena de vwa, nou pou ena de vwa ki pou al an direksion de Port-Louis, e dan ler pwint apremidi, vedir ki lerla nou fer lekontrer, vedir de vwa, li pou kit larezion de Port-Louis ki pou al an direksion de Beau Bassin, Pointe de Sable, ainsi Ti Rivière. Fe signalizasion pandan sa travo la, li pa pe travay. Alor, nou pou ena laprezans de lapolis. La, nou pou demann kanmem bann pieton, bann pieton fer tre, tre atansion, swiv bann konsign done par lapolis. Mo kont boukou lor kolaborasion de bann abitan, de bann personn ki abitie pas lor sa semin la sirtou, parski definitivman, li pou kree bann gro inkonvenian, mo kapav dir, me selman pena okenn gro proze kapav fer san ki ena inkonvenian. Sa travay lafouy la, li fer parti gran santie asenisman de bann delo ize de la Wastewater Management Authority dan rezion Pailles, Guibies. Zot finn koumanse an 2019. Kan travay la pou fini, plis ki 3000 lakaz pou rakorde a sistem tout-à-l'égout. Tou semin delo Malang ti pe desann dan semin, be aster, pena, tou pe kolekte dan soz pou al dan minol. Tou sa delo la desann, li rant andan la. Wi, me la mo trouve zot fer enn bon travay, pou lanvironnman ankor li bien bon. Enn fwa ki bann travay konplete, Road Development Authority pou prosed a remiz an eta larout A1. Aletranze, gro deba lor ki pei inn avoy misil ki'nn tom dan Pologn e ki'nn touy de dimoun yer. Gouvernman dan Pologn ek Lotan pe dir ki se probableman Likrenn ki'nn avoy sa misil la, pandan ki zot ti pe defann zotmem kont bann frap ris. Enn aksidan ki'nn arive selon bannla. Sinon, de so kote, Likrenn pe mintenir ki se pa so larme ki'nn avoy sa misil la, me plito Larisi. Nou get meteo, previzion pou prosenn 24 er. Pou fer bo tan azordi aswar, demin pou touzour fer bon letan. Toutfwa, lesiel pou vinn niaze dan nor-wes ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pou varye ant 24 ek 26 degre Celsius lor plato santral ek ant 28 ek 30 degre Celsius lor litoral. Pou ena divan depi sid-es anviron 15 kilomet par er. Lamer pou azite andeor brizan, pou ena vag ziska 1 met 50. Soley pou leve demin 5 er 21 ek kouse di soley 18 er 28. Nou zournal fini isi. Mersi pou fidelite. Bonn sware.